Gozen Buddho hoye onusare nirban jebar ole ei pottom siribo ecche anapana bhabona gotton. Bhabona sara obossoi nirban honodin dorson guri no pare. Te hajei ekka ekka oleyo amattun ei tirtho jagat enei bhabonagan gorana dorkar age. Te senottei amar ubasok ubasikaun jara ecchon tara ekkunoi bhabona gotton. Tara jate ekdin na ekdin obossoi nirban dorson guribak. Senotte bilinei tarare ei nirban dorsonotte bilinei bekkune Gozen Buddhottun tobona guri do. Ekdin na ekdin jate tara nirban dorson guri paron. Te jara ekhono porjonto Buddho tirtho jaga no berogi, berebatte ek polla oleyo jukkolo tenga puji. Ar no ole hoide Buddho hudu dhormo desona gocche, hubot roye, huboni hi, se jinissani ekkena no ekkena, ekdin no ekdin oleyo ekkena palle hobal bajei se jagaganit hakkon oleyo bhabona gorana gi hamakkai, hamakkai, hamakkai dorkar. Te bekkunore ei hodagan tobuo ami jekke gurinei loberangor, Reboto Bhante jedekke gurinei loberar, siyen tomare toma sidu tuli dhuribatte chesta gorongor. Karon dan, sil, bhabona ei tinuan amar lage. Ei tinuan sara ekkano poripokko noi. Te tinuan hamakkai jodi golle tinuan noi nileni te doromoro oide amar punyoani ekkere jinni jedong sat sekkene jidu jonmedong oi sat bekkani poripuron gurinei jonmo dharon guri pare. Senottei ei tirtho jagat Buddho pottom Dhamma Chakka proborton gocche Saranadot. Te hajei amatte bilinei biret ekkan iyeno pobitro sthan. Te Buddho seran jaga purinirban jebar akkedi hoi jeye. Seran jaga hono dayok jodi sroddha sitto loi dorson gore te hamakkai.